Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni April ni 11, 2025, tlawngkai ni nga zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuan dingmi pawl tla cu Falam mipi inn tlun thei caan, Matupi Brigade pakhat cu CDF Matupi tiah hmin an thleng. Rit theih sitham Pu Henry bike le motor an siatsuahsak. Vanzam tla mi paruk an thi ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaisak dingah kan lo sawm. Falam mipi inn tlun thei caan. Chin ramkulh Falam khuapi cu Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a liamcia ni 9 November, 2024 kum ihsin thawk khuapi lak dovawknak an rak fehpi ih, thla nga sung Falam khuapi lak dovawknak an fehpi hnu ah ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun April ni 7 zing lamah Falam khuapi cu ralhrang council kut sungin felfai tein an la thei ih, anmai kilvennak hmunram ah an tuah thei thluh zo. Hmunram thenhlimnak le ralhrang tlansuaktu pawl dawi rero lai a si ruangah official zetin April ni 7 sun cingah thusuahnak an rak tuah thei lo nain April ni 9 sun ah cun Falam peng zaten ralhrang council um nawn lonak hmunram a si zo tiah leitlun mipi zate theih dingin Chin Brotherhood lam cun official zetin thu an than. Ralhrang council kut sungin Falam khuapi lak thei a si tikah Falam mi le sa le leitlun kil ih um mipi pawl cun ziang tikah tualsung mipi pawl Falam khuapi sungah an lut thei ding tiin thusuhnak a um celcel. Hi thu ah CNO, CNDF ih thusimnak nei theitu AGS pakhat Salai Thimmi cun tufangah Falam khuapi sungah hmunram thenhlim rero lai a si tikah Falam khuapi sungah mipi luh a theih hrih lo. Kilhimnak ruangah le ralhrang council pawl ih kamtami palpua bom pawl phorh thluh ding kan si ruangah kanmah ralthuam kai pawl lawngin hmunram thenhlimnak kan tuah ta ding a si. Cuih hmunram thenhlimnak cu kan tuah rero lai. A ranglam in Falam khuapi sung ih mipi an luh theinak dingah hnaṭuan kan thawk rero zo. Hmunram thenhlimnak kan tuah ṭheh ve tein kanmah CNO, CNDF lam ihsin official in Falam khuapi sungah mipi luh a theih zo tiah thu kan than leh ding a si. Officially in Falam khua sungah mipi luh a theih zo ti ih kan phuansuah hlan sung cu mipi pawl thinsau tein in hngak hrih hram uh law tiah CNO, CNDF ih thusimnak nei theitu AGS pakhat Salai Thimmi cun a sim. Cuvekin Chin ramkulh Tidim khuapi cu Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a rei hlanah khuapi lak dovawknak an fehpi tum thu official zetin an phuang. A liamcia April ni 9 sun ah Chin ramkulh Falam khuapi cu Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sungin Falam khuapi an lak thei hnu ah Chin ramkulh Tidim khuapi khal pehzom in kan do ding a si tiah CNO, CNDF ih General Secretary Salai William Chin cun April ni 9 sun ah hlawhtlinnak maksak thawn Falam khuapi an lak thei thu ih lai an thlahnak pakhat ah a sim. Cun Chin ramkulh sungah Tidim khuapi khal pehzom in kan luhcilh ding a si. A liamcia 2024 kum ah ralhrang council um nawn lonak hmunram siseh tiah tumtahnak kan rak nei nain zatek sungah 60% lawng kan ṭheh thei lai. Tufangah hmun li a tang lai tiah Salai William Chin cun a sim. Chin ramkulh Tidim peng sungah hin Khalaya 269 Battalion Headquarter hnuai ih Battalion hrekkhat le Ṭamma 11 hnuai ih ṭat hrekkhat an um nain Chin ramkulh Thantlang khuapi ih kilhimnak hrang ih pehtlaih awmi an si tiah CDM ralbawi Zin Yaw cun amai online media cahmai parah a tarlang. Chin ramkulh sungah pengpi pakua a um ih cumi sungah ralhrang council pawl ih kilbet theimi pengpi pathum a um. Cu pawl tla cu Chin ramkulh Hakha, Chin ramkulh Thantlang le Chin ramkulh Tidim pengpi pawl an si. Chin ramkulh Thantlang peng sungah cun khuapi sungih hmun hrekkhat lawngah ralhrang council pawl in hmunram an kilbet thei. Curuangah Chin ramkulh sungih area 89% tlun cu Chin dothlengnak sualtu pawl ih kut sungah a um zo tiah Chin dothlengnak sualtu pawl komlam cun an sim. Hi thu ah CNA thusimnak nei theitu Salai Htet Ni cun Chin ramkulh Thantlang khuapi sungah cun ralhrang pawl in hmunram malte lawng an nei. Thantlang khuapi sungih ralhrang umhmun khuarnak pawl cu kanmah CNA kilbennak hmunram a si. A hlan deuh ahcun Thantlang khuapi sungah kannih CNA le ralhrang karlak ah dovawknak a ra suak ṭheu. Ralhrang council pawl cu hmun khat ah kan khum thluh ih a lenglam cu kanmai kilbennak hnuai ah kan ret zo tiah CNA thusimnak nei theitu Salai Htet Ni cun a sim. Chin ramkulh sungah pengpi pakua a um ih cumi sungah Arakan Army, AA ralkap pawl in Chin ramkulh Paletwa peng sung ih ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak hmuahhmuah cu ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein an la thei zo ih anmai kilvennak hnuai ah an ret thei thluh zo. Cuvekin Chin Brotherhood pawlkom lam khal in Chin ramkulh Matupi, Chin ramkulh Kanpalet, Chin ramkulh Mindat le Chin ramkulh Falam khuapi pawl cu ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein an la thei zo ih anmai kilvennak hnuai ah an ret thei thluh zo. Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kut sungin Falam khuapi an lak theimi thu ah online media cahmai parah thuhla a phunphun a suak. Cumi sungih a langsarmi pakhat tla cu CNA hruaitu pawl le hnaṭuanpi pawl meeting an tuah sungah Falam khuapi cu Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in khuapi an rak la thei zo. CNA pawl hin ralhrang kawngsil kut sungin Hakha khuapi le Thantlang khuapi lak ding an nei lai. Thantlang khuapi cu an rak do nain tualsung mipi umnak inn tampi vutcam ah a cang sawn. Thantlang khuapi sungah dovawknak tenau cu a um phahphah nain khuapi lak dovawknak cu a si lo. CNA lam khal an cangvaih a ṭul, tiah online social media cahmai parah a khat thluh. Cuvekin mipi hrekkhat pawl cun Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in Falam khuapi an la thei ti vek men in Thantlang khuapi le Hakha khuapi lak dovawknak fehpi ding cu an si lo. A hmaisa bik ah anmah ih lungrualnak an neih hmaisa a ṭul. Falam khuapi hman an la thei zo tiin Hakha le Thantlang do cih ding cu an si lo. Zamrang tuk ih cangvaihnak an tuah a si ahcun mipi pawl in an tuar tuk thei. Ṭha tein ralrelnak tuah ih timtuahnak fumfe an neih hnu lawngah khuapi lak dovawknak fehpi ding an si ti ih a simtu mipi khal minung tampi an um. Hi thu ah CNA lam cun tuihsun ni tiang sanletnak zianghman an tuah hrih lo, tiah ramsung zinzoinak tuahtu media pawl cun an tarlang. Matupi Brigade pakhat cu CDF Matupi tiah hmin an thleng. Chin ramkulh saklam Matupi peng sungah hrambun in ralhrang dovawknak sungih tel Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl thawn ralhrang kawngsil kut sungin Matupi khuapi a la theitu Chinland Defence Force, CDF Matupi Brigade pakhat pawl cun April ni 2 ihsin April ni 3 sun tiang an tuahmi Chinland Defence Force, CDF Matupi kum 4 kim cam ah lungkim tlangnak pasarih nemhnget tlangin an tuahmi thurelnak ah Chinram le Chin miphun aiawhtu Chin Defence Force, CDF Matupi tiah hmin an thleng thu April ni 10 sun ah official zetin thu an than. A tlun ih thusuahnak an tuahmi ah Chin Brotherhood sungtel, CDF Matupi kum 4 kim cam ih tel, dothlengnak sualtu mipi ralkap, hnaṭuanpi ralthuam kai le dunglam ihsin bomnak petu mipi pawl hnen khalah kan lungawinak kan langter duh. Cuih tlunah pawlkom sungih thleng danglam awknak thu ah Brigadier ih hruaimi system ihsin Chief of Staff, Military Commander, Chief Strategic le Battalion Commander pawlkom sung hruai awknak dan pawl khal kan thleng danglam thluh a si. Matupi Revolutionary Organization, MRO khal CDF Matupi dothlengnak sualtu pawlkom zaten telnak General Meeting ihsin Matupi Revolutionary League tiah lungkimnak thawn pawlkom kan din. CDF Matupi ralthuam kai pawl in kum 4 sung dothlengnak kan sualmi ah kan ralkap sungin minung 22 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe ih minung 10 pawl in rampi zalennak ding hrangah an kutke an sungral. CDF Matupi ralthuam kai pawl dinhmun in kum 4 sung ralhrang dovawknak ṭum tampi kan rak fehpi ih Chin Brotherhood hnaṭuanpi ralthuam kai pawl thawn ṭangtlang in Chin ramkulh Matupi khuapi khal a liamcia ni 29 June 2024 kum ah ralhrang kawngsil kut sungin khuapi kan rak la thei. Chin Defence Force, CDF Matupi dinhmun in ralhrang thuneihnak paihthlak thluh theinak ding, tualsung mipi pawl in zalennak an ngah theinak ding tlunah Matupi tundinsalnak, Chin ramkulh tundinsalnak le rampi dinsuahnak ding khalah pehzom in kan tel ding ih rorum sinsin in ralhrang dovawknak kan fehpi ding a si, tiah CDF Matupi cun an thusuahmi sungah an ngankhum. Rit theih sitham Pu Henry ih bike le mawtaw an siatsuahsak. India ram Mizoram kulh Aizawl khuapi Dinthar veng sung ih um thil ṭha lo rit theih si bingrang bu 440 thawn an kaihmi Pu Henry ih neihmi sungin mawtaw pahnih le bike pathum cu Dinthar veng sung ih um mino pawl in an siatsuahsak thluh, tiah hmunram umtu pawl cun an sim. Hmunram um rinsanmi pawlkom pakhat sung ih ṭuanvo neitu pakhat cun rit theih si tam zet thawn Pu Henry an kaih hnu ah Dinthar veng sung ih um tualsung mino pawl cun an veng sung ihsin Pu Henry suak dingah duhphorhnak le dilngennak an nei ih, hitin duhphorhnak an tuahmi hi April ni 10 zan ah cun a zan thumnak duhphorhnak an tuahmi a si ih, duhphorhnak tuahtu tualsung mino pawl cun thil ṭha lo rit theih si bu 440 hi kan duh lo, kan dokalh rori a si. Kan veng sungin a ranglam in suak seh, tiah an aw neih hmuahhmuah suah khawm in an au ih, duhphorhnak an tuah pek hnakin tu ahcun duhphorhnak tuahtu mipi an pung sinsin. Thinheng sosang zet ih duhphorhnak tuahtu tualsung mipi pawl cun Pu Henry innsangka cu zan nai 9 hrawng ih an bauh hnu ah a inn tual sungah an lut ih Pu Henry neihmi mawtaw pahnih khal a thlalang kuai thluh ko in an vuak hnu ah India bike pahnih le scooty pakhat khal khualeng ih an suah hnu ah nasa dukin an siatsuahsak. Duhphorhnak tuahtu tualsung mino pawl cu innsung tiang lut loin zanlam nai 1 hrawngah anmah le inn ah an tlung thluh sal. A liamcia tlawngkai ni hnih sun ihsin thawk thil ṭha lo rit theih si thawn sumpai le luannak a tuahtu Pu Henry cu a ranglam in veng sungin suak dingah tualsung mino pawl cu komkhawm aw in duhphorhnak tuah phah in dilngennak an nei ih April ni 10 zanlam ah cun Dinthar veng sung lawng hman si loin veng dang ih um tualsung mino pawl khal suak khawm in nasa dukin duhphorhnak an tuah. Tuvekin tualsung mino pawl in Pu Henry inn le a neihmi mawtaw le bike an siatsuahsakmi parah Mizoram kulh sung ih um tualsung mipi karlak ah thubuai a phunphun a um ih mipi hrekkhat pawl cun thil ṭha lo rit theih si ruangah minung nunnak tampi a siatmi pawl hmuh dingin a um. Hiti an tuahmi hi a ṭha rorimi a si ti a simtu an um vekin hrekkhat mipi pawl cun Pu Henry cu a sualnak vekin tlunlam ṭuanvo neitu palik pawl hnenah thuhla thlen in kaihter sawn ding an si. A neihmi thilri tiangtiang siatsuahsak thluh cu thil mawi le a feh dan ding khal a si lo ti ih a simtu mipi khal an um. Pu Henry tla cu a liamcia March ni 15 sun ah thil ṭha lo rit theih si bingrang bu 440 thawn Mizoram ṭuanvo neitu pawl ih an kaihmi a si, tiah hmunram um rinsanmi pawlkom pakhat sung ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Vanzam tla ah mi paruk an thi. New York khuapi Hudson tivapi ah vansiat thlak zetin khualtlawng phur helicopter cu April ni 10 sun ah a tla ih a sung ih totu minung paruk an thi, tiah Reuters thuthang cun April ni 11 sun ah an phuang. Hi thu ah Jersey City Mayor Steven Fulop cun New York khuapi heltu helicopter pakhat cu vansiat thlak zetin Hudson tivapi a tlak ruangah nauhak minung pathum tlunah vanzam mawngtu khal a thi, tiah hmunram um acozah lam in a nemhnget thu an sim. Sapingmi innsang khat phurtu hi khualtlawng helicopter pakhat cu New York khuapi Hudson tiva ih a tlami a si. New York khuapi World ST heliport ihsin an zamsuah hnu minit 15 hrawngah hi khualtlawng phur helicopter cu tlangsang hman lam man loin George Washington lilawn a thlen ah vansiat thlak zet ih a tlami a si. Helicopter tlak thu ah ṭuanvo neitu lam in video thawn an tarlangmi sungah cun hi khualtlawng phur helicopter meilam ah buainak a um dingin a lang. Cutin tiva sung ih tlami a si, tiah hmunram um buaipitu pawl khal in an sim. Vansiat thlak zetin helicopter a tlak hnu ah a sung ih to khualtlawngtu pawl cu Jersey City Medical Center ah a ranglam in kan phurh cih ih sibawi le nurse pawl in an ti thei tawkin an tuamhlawm nain dam khuasuak thei lo ih nunnak liamtu an um ruangah kan riah a sia ngaingai a si, tiah Jersey City Mayor Steven Fulop cun Reuters thuthang ah a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.